Diyos marenal daw po sa indugabos, mga tugang. Sa satuya pong pagpamibi, iayon tamang po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat as in petition ni Lorraine Ivanin and Robert Eifert Jr. and Lorraine Ivana Clarete and Evan Lawrence Rubio, dulot ni Mila Rubio. Pasasalamat sa mga biyayang naresibi dulot kan Delgado family. Pasasalamat sa mga biyayang naresibi man dulot ni Liantero as in Lucena family. Prayer intention for complete healing ni Maria Peydona Rodriguez as in Binang Bunyag. For safe and good health of Biel Maria and Gerald Tudor Rodriguez, Corbin, Joseph, and Carmen Bunyag. For divine guidance, good health, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Peydona, and Jerome Rodriguez, and Michelle Angela. Primavera and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. Special blessing for a real estate transaction, dulot kan Matias family. Petition to pass PTA exam offered by John Paul de la Cruz. Petition for safety, good health, and financial blessing of Liantero, Prado, Prisnido, Hinova, and Decena family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsia as in Father Sol Saiz, as in man para sa kalag kan mga naging membro kan CRC LFCC. Para sa kalag ni Arnaldo, Arvin, Arnold, Rolando Jr., Rolando Sr., Remedios, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag ni Lionel, Rosalina, Remotbio, Walterio, dulot ni Ining Lumbria. Para man sa kalag ni Clarito asin Severina, dulot ni Mrs. Soledad Chichay. Para man sa mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Asmin para sa kalag ni Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, Milicio, and Margaret, dulot ni Carlo Butor. Ngunyan na Domingo sa tuyang pinagsisilibrar ang kapistahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Urog ang pagpapahalaga kan simbahan sa pagrumdom kan pagbunyag ni ki Jesus. Kulita iyan ang kapangyarihan na si Jesus totoong aki kan Diyos. Asin ikadua, iyan ang pangyari kan ang Espiritu Santo naghilig ki Jesus sa pormanin sa lampati. Ang simbahan nagpapahayag na ini ang tunay na paglahid asin pagpili kay Jesus bilang Mesiyas na paraligtas. Napadigdi siya sa sato asin nabuhay siya para sa pagdusay kan sa iyang sadiri para sa kaligtasan kan gabos. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon iyo si Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary, asin direktor kan prison ministry. Matindog na po ang gabos, asin mamuraway na awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asing ka naki, asing ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa Santa Misa ngunyan, kaibahan kan sa tong personal na intensyon, sa tuyang man na ipamibian sa tuyang mga kapamilya, mga mahal sa buhay, nalugod sinda, padagos na bendisyonan nin mahal na Diyos, iligtas sa gabos na katibaadan o kaya kahilangan. Siring man, ipamibi niya to ang gabos na nagihelang, nalugod sinda, paumayan man nin mahal na Diyos. Ipamibi man niya to ang gabos na pinangako antang ipagpangadji, orog nang ngayo itong nangangaipo kan sa tuyang spiritual na tabang. Siring man, ipamibi tama ng kapahingaloan kan gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan, mga tugang sa tuyan ng akuunan sa taong mga kasaalan, tangani magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Tanay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, kasin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherap malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan. Paburawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa katoninongan, sa mga tao marahayan buot. Inoong sinasambali ka, pinapamuraway ni ka, pinapasalamatan ni ka, uli kang nakula mo, pamurawayan, pamurang na Diyos, adelangit nun, Diyos amang makakamahal, pamurang na natin butong Heso Kristo, Kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpapara ka mga kasalan kan ginawan, kahirati kami. Ikaw na nagpapara ka mga kasalan kan ginawan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan na sinding kasagkuran, solemning pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan,
mantang huminilig sa iyan Espiritu Santo. Warasan sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo, tanganing padagos sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahada kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Anenot na babasahon, ang simbahan nagtutukdo na si Jesu-Kristo iyo ang ipinamidbid na surugoon kan Diyos. Siya ang Mesiyas na maabot, ang namumutan na aki kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Isaías. Uya, ang sa kong surugoon na itutubog ko, ang sa kong pinili na muya pasakit ka lang. Hello. Pagbasa sa libro ni Isaías. Uya, ang sa kong surugoon na itutubong ko, ang sa kong pinili na muya kan sa kong kalag. Ibinabaw ko sa iya ang sakuyang espiritu, ang katanusan ipapaluwas niya para sa mga nasyon. Dahil siya mag-aagrangay ni magkukurahaw, dahil niya ipapadangog ang sayang tingog sa luwas. Ang runot na ragiwdiw, dahil niya babarion, niya nagkikimat-kimat na mitsa paparungon. Sa katotoohan, linuluwas niya ang katanosan, dahil siya pagluluyahon ni magtatagal po, sagkod ni katugdas sa daga ang katanosan. An sa iyang katugunan, hinahalat kan kapuruhan, ako an kagurangnan, ang nag-apod sa imo sa kasuriputan, asin ang nagkabit sa imo sa kamot. Hinimot ka asin ginibong tipan kan banwaan, ilaw kan mga nasyon, tangani muklaton ang mga mata kan mga buta, asin palwason sa kulungan ang mga nagagapusan, saka sa bilangguan ang mga nagtutukaw sa diklom. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Magtao ka mo sa kagurangnan mga aki kan Diyos, magtao sa kagurangnan ng kamurawayan asin kusog. Magtao sa kagurangnan ng kamurawayan sa iyang ngaran. Magsamba sa kagurangnan sa sagradong samno. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Ang tingog kan kagurangnan sa ibabaw kan katubigan. Ang Diyos kan kamurawayan nagdadaguldol. Ang kagurangnan sa ibabaw ni dakol na katubigan. Ang tingog kan kagurangnan makusog. Ang tingog kan kagurangnan maninikong galangan. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Ang tingog kang kagurangnan nagpapagbon sa mga usa, nagaanit nin mga kadlagan. Asin sa sayang templo, ang gabos magkukurahaw, kamurawayan. Ang kagurangnan nag-eerok sa dilubyo, magtutukaw ang kagurangnan, hade sa kudpaman. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Sa ikaduwang babasahon para kay San Pedro, ang pagbunyag kay Jesus, sarong pagpatutuo na siya linahidan kan Espiritu Santo, asin tinawan nin kapangyarihan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kang mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kang nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo na ning pinapalain ng Diyos, kundi sa gabos na nasyon, ang may pagkatakot sa iya asin nagigibo ning kasuriputan. Inaako niya, ang tataramon ipinadala niya sa mga Israelita sa paghatod kang ebanghelyo
ning katuninungan huli kay Heso Kristo. Ini ang kagurangnan ning gabos. Aram nindo na ang nangyari sa bilog na Hudiya poon sa Galilea pagkatapos kang bunyag na hinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya inilinahidan kang Diyos kang Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog-daog kang Diablo. Ulita ang Diyos kaiba niya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Magbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Dangan duminatong si Jesus haling Galilea sa Jordan, duman ki Juan, tanganing magpabunyag sa iya. Inuulang siya ni Juan tasabi, ako an may pangangaipo na sa imong bunyagan, asin ika ang nagdudulok sa ko. Alagad nagsimbag sa iya si Jesus, magpahunod ka ngunyan, tasiring angay sa to, nautubon ang bilog na kasuriputan. Dangan siya pinahunodan. Pakabunyagi si Jesus tulos na naghawas sa tubig, uya, nabuksan ang langit, nahiling niya ni Espiritu kan Diyos, nagihilig siring sa salampati, asin nagtutugdon sa iya, asin uya, tingog nagikan sa langit na ansabi, iyo inian sa kong aki, ang namumutan, ang minarhayan ko. Mga tugang, ang marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa sendo kabos mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Kung si Jesus mayong kasalan, taano takaipuhan niyang magpabunyag. Marahil saruyan sa mga kahaputan na masakit simbagan. Saro sa kahaputan na pwede sir hanggang ngunyan hinahapot nindo sa indong sadiri. Why is it that Jesus is sinless pero he still asked for baptism from John the Baptist? Ano ang kahalagahan kay ni mga tugang? Pati si San Juan Bautista, he finds it strange, quite strange, na si Jesus na Diyos, Mesiyas, iyo pa ang naghahagad sa iyaning pagbunyag. In fact, nadangugta, digdi sa atong binasa na Ebanghelyo, susog ki San Mateo, sabi ni San Juan, ako dapat ang nangangaiponing pagbunyag. Taano ta, ika ang naghahagad sa kuya nin pagbunyag. Na as we all know, ang pagbunyag na tinataon ni Juan Bautista, inaapod po yan na baptism of repentance. So kung mayong kasalan si Jesus, why is it that he still ask baptism from John? Mga tugang, ang pangyayaring inina sa tuyang binasa sa tong Ebanghelyo na si Jesus nagpabunyag kay Juan Bautista, mahalagang maray ini sa pagkabuhay ni Jesus bilang sa tong Mesiyas, asin sa iyang ministeryo bilang sa tuyang paratubos. Igong nagkapirang rason kung taano mahalagang ining maray. So, enot dyan, the baptism of Jesus was also a moment of His identification with us. Subot sabihin kayan, si Jesus mananggad, nakikisumharo sa satuyang kamugtakan. He is a brother to us, both in flesh and spirit. He immersed Himself, He allowed Himself to be immersed. Aram po nito ang immersed, so nilulublob sa salog nin Jordan. Tanganing ipahiling sa satuy agabos na siya kasarok ta. He is in solidarity with us.
as our brother. Actually, ang tataramo na immersion, it is quite familiar to us, di ba? Kami po, kan mga seminarista pa po kami, may inaapod po kaming mga mission apostolate, lalong-lalo na kung summer, kung bakasyon. Pinapasiring kami sa sarong coastal area o remote area para yung lugar. Nasakop ka ding Archdiocese of Cáceres, tanganing duman magmisyon. Pero more than just a mission, iguyan inaapod man na immersion. Ano mo sabihin kayan? Binababad kami, kaibanan kan mga tao. So ang mga tao duman, kung anoan sa indang kinakakan, anoan sa indang pangangaipo, iyo man ang pangangaipo mi. Dahil yaong kami duman. Ano ang pamuhay-muhay ninda? Iyo man yan ang pamuhay-muhay mi. So, we are given the chance to be in solidarity, to be immersed with the people. Dawa nga niyan mga Catholic universities, lalong-lalo na digdi sa Naga. I know for the fact na ang Ateneo di Naga nagigibo kayan. Nire-require nindan sa indang estudyante na magkaigwaning immersion. Ano ang reason kayan? What's the purpose behind? Tanghaning, ang mga mga estudyanteng ini, magkaigwa man sindaning oportunidad, chance, na makisumaro sa pamuhay-muhay, lalong-lalo na kan pamuhay-muhay kan mga inaapod niya tong simpleng tao sa satuyang sosyudad. So araw kaya ng ginibo ni Jesus, mga tugang, kan siya nagpabunyag kay Juan Bautista, he wants to show to us na siya kasaro niya to. Kaya mahalagang marahay ining momento kung saan nagpabunyag si Jesus. Yan ang enot na dahilan kung taano siya nagpabunyag. Ang ikaduwang dahilan kung taano siya nagpabunyag, iyon inhulita, it was also a moment of what? Confirmation kan sa iyang identity. The confirmation of his identity as the Son of God. Kung iyo po, kita pong mga Katoliko, baka nalilingaw kita. Igwa sa nakitang sarong Diyos. Alagad ining sarong Diyos na ini, igwang tulong persona. Anama, anaki, si Jesus. Just recently, we just celebrated itong the Feast of the Black Nazarene. Si Jesus po iyan na nagtubos sa satuya. Anaki din Diyos Ama. Kasi na katulong persona, maayong iba kundi an Espiritu Santo. So during the time na si Jesus nagpabunyag, pagkatapos po baga niya maghawas, anong nangyari? Nabuksan si langit. Naghilig ang Espiritu Santo. As in may tingog na nadangog. Ini ang sakuyang aki. Ang sakuyang kinakaugma. Ang sakuyang namumutan. So it was also a moment of revelation as well as confirmation on the part of Jesus. Kasi ang Ama mismo ang nagsabi, iyo ini ang sakuyang aki, ang sakuyang namumutan. So yan ay ikaduwang dahilan kung taano mahalaga ang pagpabunyag ni Jesus. Ang ikatulong dahilan kung taano mahalaga ang pagpabunyag ni Jesus, yun inhulita, it was also a moment for him na i-equip siya kan banal na Espiritu. Sabi ko nga ni, kasubago, ang Espiritu Santo naghilig kay Jesus, hali sa langit. And it's symbolic. Taano? Ibig sabihin kayan, tinatao kay Jesus ang gabos niyang pangangaipon. Inhulita later on, ma-start na siya kan sa iyang inaapod na mission. Inaapod yan kan mga teologo na public ministry. So si Jesus, tinaawan kan kinakaipon niyang grasya to preach the good news to all people, to heal the sick, asin anong pang mga bagay-bagay na kaipuhan niyang utubon bilang parte kan sa iyang mission. So that's also the reason why Jesus received the baptism coming from John. Asin pang huring dahilan kung taano nagpabunyag si Jesus. Iyon na ninhulita, iyon man ini ang moment of inauguration, starting point kan sa iyang public ministry. As we all know, di ba, pagkamudag kay Jesus, anhurita na lang nadangog sa iya, itong iniba siya duman sa templo. Asin nawara siya duman. Tapos na, numpungan na, hiling, na kuha, ni Jose, asin ni Maria, nakikipag-ulay sa duman sa mga madudulong na mga paratukdo duman. Asin, pakakuha ninda, inuli ninda si Jesus. Pero after that, inaapod dayan na private life of Jesus. Mahit na kitang mabasa. Ang sunod na lang mababasa, yun na po ini. Si Jesus, nagpabunyag kay Juan. And after that baptism, nagpuon na siya kan sa iyang mission, itong inaapod na public ministry
ni Jesus. Kung saan nag-ikot-ikot na siya sa manlain-lain na lugar, nagtutukdo sa mga sinagoga, nagpapakakan sa mga nagugutom, nagbubulong sa mga may helang, tinatabangan ang mga nangangaipo. So iyo po ini ang dahilan, mga dahilan, mahahalagang dahilan kung taano nagpabunyag sa Jesus. And this is also an important thing to each one of us. Lalong-lalo na po kita, nakita man po baga, mga binunyagan. Natatandaan pa po nindo kung si Sai ang nagbunyag sa Indo? Try to remember, try to recall. Tanda pa nindo ang pangaran? Sige daw ngaya. Buhay pa daw si nagbunyag sa Indo? Ganda nga. So kung kita man po binunyagan, siring man kaya ng inako niya to, hali sa mahal na Diyos. Kan kita po binunyagan, we are also being identified with one another as brothers and sisters. Kita po mga tugang ni Kristo sa Espiritu asin sa laman. Kita man po sa lambang saro, we are brothers and sisters in Christ. Magturugang kita kay Kristo. Asin bilang mga magturugang sa pagtubod kay Kristo, dapat po baga tratuhon taman ang lambang saro bilang magturugang. An makamundo lang kaya mga tugang ninhulita. An madalas na sa tuya minsan nagirigibuta, imbis na magtarabangan kita bilang magturugang, kita palugod, an siging ralaban, laban, siging iriwal, siging pakaraot sa satuyang kapwa. Kung anong ginigibo-gibo sa satuyang kapwa, kaya sinda, asin kitaman, napaparayo lalo sa satuyang kagurangnan. Nagiging lugod, imposible sa satuya gabos na bilang mga akin in Diyos, makalaog sa sayang kadean sa langit ngapit. So this is a reminder to each one of us. Pagirumdum po ini sa satuya gabos mga tugang, kan satuyang inako man na bunyag, kita po mga magturugang kay Kristo. And as brothers and sisters in Christ, tratuhon na dapat ang lambang saro bilang sarong tugang. Kung kita namumuot sa satuyang tugang, mga tugang, itatauta po baga ang ikakarahay ninda. So siring man dapat ang satuyang gibuhon sa lambang saro. We may not be related by blood, bakong para-parehas sa satuyang mga magurang, pero kita po magturugang sa pagtubod kay Kristo. Remember that, my dear brothers and sisters. Siring man, kan kita binunyagahan, kita man po naging mga aki na. We become children of God. Saro po yan, sa grasyang inakota, kan kita binunyagan. Although, sasabihin ta, day ko man yan nadangog Father, takan ako ngayon binunyagan, aki pa man ako, nagsimbag ngayon sa kuya, si mga magurang ko, mga ninong, asin ninang ko. Pero ako man po bagay taning, kumpil. Asin mas lalo pa yan, paninaliwanag sa satuya, nakita gabos, mga aki nin Diyos. Asin bilang mga aki nin Diyos, siring kay Kristo, kita man, namumutan kan Diyos Ama. Sarok man sa realidad, mga tugang, sa satuyang spiritual o kristyanong pagkabuhay, minsan o madalas, nalilingaw kita, nakita mga namumutan na aki tin Diyos. Taano? Dahil yan sa mga kagabatan, mga problema, pasakit na inaagihan niya to sa buhay. We think na kita pinapabayaan na kan mahal na Diyos. When in fact, bako po yan. Totoo. Ano man ang inaagihan ta sa buhay na kasakitan, kahilangan man yan o mga pagsubok sa buhay na yan, it doesn't change the fact na kita po mga aki nin Diyos. As in, bilang mga aki niya, padagos siyang mamumuot sa satuya. Kunan iba, nasasakitan kitang kamutan, bako, ang mahal na Diyos. Kunan iba, hinihiling pa ang satuyang nakaraan o nakalipas, bago kita, kamutan, igwasindang mga inaapod na human standard. Pero ang mahal na Diyos, mayong siring kayan. He loves us as who we are. And He doesn't like that we remain, na kita, nagsasakit. Diyaon kita sa estado, nin paghihirap. Kasi ninhulita ang Diyos, ang satuyang kagurangan, padagos na namumuot sa satuya
bilang sa iyang mga aki. And that is why, kung ika po nawawaran na din paglaom, pag-asa sa buhay, try to look at yourself as if you are facing a mirror. Remind yourself, I am a child of God. And for that point, ibig sabihin, bilang akin ng Diyos, padagos siyang namumuot sa sakuya. Ano man ang inaagihan ko sa buhay, ano man ang estado ko sa buhay. So yan po ang ikaduwa, inako taman, siring kay Jesus, sa paagi nin pagbunyag. Sinsiring man, kan kita binunyagan, tinaon man kita kang kinakaipuhan niya itong spiritual na grasya. Ang pagbunyag po baga, actually, ang first important thing na epekto kayan sa satuya, nalilinigan po baga ang satuyang kalag sa anong inaapod na kasalan. Kasalan na original. Yan po baga si kasalan na minanata sa satuyang mga enot ng mga magurang, si Adan, tapos si Eva. So we are cleansed. Kaya ang tubig na ginagamit sa pagbunyag, this is a catechesis, ano ta tubig? Kasi ang tubig, it's a symbol of cleansing, purification. Dawak itong mga panahon ng mga Hudyo bago sinda maglaog sa templo, may inaapod sindang itong parang washing area ninda. To cleanse themselves. So, in this way also, ang tubig na ginagamit sa pagbunyag, minasimbolo man po iyan sa paglinig. Bako kan sa tuyang physical na hawak, kundi kan sa tuyang kalag. Kaya po baga, masuswerte ang mga inaapod na nag-ako nin adult baptism, kanakaaging Christmas. Nagkaigawa kami ni, bako man po pala nitong yung adult baptism, duman sa Tinagis, sa provincial jail. Maswerte sinda ta bako sa nang original na kasalan ng nalinigan sa inda. Pati itong inaapod na actual sins, sinagigibo-gibo ninda ralaw. May edad na kaya sinda. Siyempre, may mga pagkakataon na nagkakasala man sinda. Pero yan, dahil sa sakramento ng pagbunyag, gabus iyan, nalilinigan. So siring man po kita kayan. And more than just cleansing, igwa man po kitang inako na mga grasya, hali sa mahal na Diyos. And these graces na tinaon niya, these are necessary para sa tuyang misyon. Siring kay Jesus po, kita man po mga tugang, daita po paglingawan, ang pagbunyag bako sa nayang pribilehiyo o regalo, sa man niya na responsibilidad, asin misyon. Just like Jesus, kita man po, kay po antang ibalang ibog, ang marahay na bareta sa gabos. Bako sa nasa tataramon, kundi pati sa gibo. Kaipuhan na madara niya to ang sa tuyang mga tugang sa pagtubod, kapwa harani sa mahal na Diyos, harani sa kahadean nin Diyos. Iyo po nga niyan yung inspirasyon mi sa samuyang ministry, sa prison ministry, which some of you are members. Dawa kay po magpara-sakripisyo, magpara-effort, magpara-bisita sa hara yung mga jail facilities na yan. Tano ta ginigibo mi ini? Kasi sindaman, ining mga nabibilanggo niya itong tugang, they need all the more to become closer to Jesus, to God. Kay puwan niya itong ibalik sinda sa puder, sa pagkamuot, sa loving embrace kan sa tuyang mahal na Diyos. So kita man po in our day-to-day living, ordinary life, sa buhay pamilya, buhay trabaho, buhay pakikiiba sa tuyang ministry o kaya sa ordinaryo natong pagkabuhay pakiki sa lamuha sa ibang tao, we are all the more asked to fulfill our mission. And this mission is to preach, to share, to spread the good news of the Lord, the message of love of Jesus. Kaya lugod, mantang kita nagsiselebrar kayo ng kapistahan na ini, kan pagbunyag, kan sa tong kagurangnan, dahil taman lugod malingawan, ining mga grasya na ini, pribilehiyo na ini, na inako niya to. Nakita po, kan kita binunyagan, kita man po naging mga magturugang sa pagtubod kay Kristo. Kita man po, kan kita binunyagan, naging kitang mga aki na mumuktahan kan Diyos. Kan kita man po binunyagan, siring kay Kristo, we are equipped, we are given the graces necessary for us para mautob niya to ang misyon na ipinagkatiwala niya to sa tuya, rather, kan mahal na Diyos. Tandaan ta po, mga tugang, tandaan ta po, dyan kita sisingilon kan mahal na Diyos kung papaano ta ginibo o inutob ang ipinagkatiwala niya sa satuya.
To those who are entrusted with little things, trustworthy of little things, diba? Mas pagkakatiwalaan pa sinda nin dakol. So siring man kayan sa satuya mga tugang. We will be given the reward in heaven kung kita man po na utob niya to ang misyon na pinagkatiwala sa satuya kan mahal na Diyos. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamahan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kaya so Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalagitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos sa mga makakamahan. Ali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi ni banwaan. Mamibi kita sa Ama, sa sakramento nin bunyag, naggibo sa tong mga aki niya. Panunin pagsarig, idulot ta sa iya, an sa tong mga pakimaherak, an sa tong sasabihon, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, mag-ako kang paggiya kang Espiritu Santo, asin daing takot na magharubay, na si Jesus iyo ang kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang lambang miyembro kaining komunidad, makagirumdom sa tunay na kahulugan kang bunyag, asin kang mga katukdan kaini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daipa lamang nakaaram kang tunay na pagtubot, pasabungan kang Espiritu Santo na maging bukas ang isip, asin puso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati kang Diyos no nakaumayan, huli kang karahayan, asin pagkamatinios kang mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tugang niyatong gadan, na nainot na sa to asin nag-ako kang tanda ning bunyag, mag-ugma sa kamurawayan na daing katapusan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paggibo mo sa mo bilang sa imong mga aki. Magdanay kami sa paggalang, pagsarig, asin pagsamba sa kodman sa ngaran kan sa imong aki si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia.
matindog po ang gapos. Pagpamibi ka mo mga tugang, tagaringat sa ko, asinan sa idong atang mga kumalugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akuon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akuan mga atang nadara kan pagpapahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing sa pagdulot kan mga paratubod mo, maginsiring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak nagmauot na linigan ang mga kasaalan kan kinaban. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkuran, na sa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Jordan ang bagong tubig nin bunyag, tanganing huli kang tingog, na nadangog gikan sa langit, tinubod na an sa imong tataramon, nag-eerok sa katawuhan, asin huli kan Espiritu Santo, na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surguon mo, na linahidan kan ulyo ning kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marahay na bareta sa mga dukha. Kaya, kay riba kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Maluhod po. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabo din ka boss na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaki niya sin itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, pinakamaretan niya mo, ang pagkabuhay mo niya, pinamarayan, sa kanyang kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigaw mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, nan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasakuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya asin sa iya. Sa imo Dios abang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios do na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, Panginoon ang garang mo, magatong ang kagean mo, magyarian mo sa dagat, insirit sa langit, ang samong at ayod sa araw-araw, itao mo sa noyahon niya, asin pagkawaron mo kami sa samong mga kasalanan, sila pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa uya, astig namin kami pagdarahas sa sugo, di agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, nabibibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa ibon kahadean, asin ang kapangyarihan, sinuwanan ng kawalan, sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Aray pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan,
ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay namapa sa ilo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katoninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladalan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Nagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mabibi kita, kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon, asin magin mga aki mo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Ang satuya pong Mass Operor, Adonai's Love Community, Ariel Arcilla and family, as in Mr. Edgar Ramos. Salamat po. As in ang satuyang choir, ang Adonai's Love Choir. Pasalamatan tamang po ang satong mga akolito, ang mga nagbasa, as in Ministro Laiko, as in kabus na uya, kamugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan tamang po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, na sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Day po paglingawan ay like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalangin hinapang, si Jesus tawag sa mga katao, parayo haraniman, paluman-banuan, sa darungan niya. Parayo haraniman, paluman-banuan,